Nihin i ka thimmi Baibal caang hmun hnih ah a si. Hmunkhatnak cu kuatkhatnak Timote, sorry, kuathnihnak Timote a ngan pahnih, a hme 11 in 13. Hi a tanglei bia hi a hmaanmi bia a si. Amah he kan thihṭi ahcun amah he a nun zong kan nungṭi lai. Kan in khawh peng ahcun a uk zong amah he kan ukṭi lai. Kan hlawt ahcun amah zong nih a kan hlawt ve lai. Zumhtlak loin kan um hmanh ah anih cu zumh awk tlak a si ko. Zeicahtiah amah le amah cu aa hleng kho lo. A pahnihnak cu Efesa ngan pakhat a hme pali. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah a kan thim cang. Cucaah a hmai ah a thiangmi le soi awk um loin soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin i tlangtar bantuk i hun chim ka duhmi cu zumhtlak lomi vawlei ah zumhtlak in nun ti a si lai. Living faithful in an unfaithful world. Silole being faithful in an unfaithful world ti a si. A hlan ah England siangpahrang inn a congtu ralkap pakhat nih horhalak ah khuasik ngai le rawlṭam ngai in a vakmi ngeitu a ngei lomi homeless dog uico pakhat a hmuh. A zaang a fak tuk i a va kal i a lak i inn ah a ṭinpi. Rawl a pek ṭha tein a zohkhenh i amah ta ah aa serh. Cuticun ralkap pa le uico te cu hmunkhat ah an umṭi i an i kom i an i zulkhal lengmang. Caan a hung rauh deuh tikah ral a tho i cu ralkap pa ti cu a uico te hi cun ral lam ah an kal. A uico min cu Jack tiah an sak. I vanchiat ah ral lam ah cun cu ralkap pa cu fak ngai in hliam a tuar. Hohmanh nih chawnh khawh ti loin amah lawng ral hmai ah cun aa thuk nawk i cuka te ah cun thilo nung loin a um. Cu lio te ah a uite nih cun a umpi i a hnuh i a himnak te ah khan a ṭhutpi. Raltuk cu a hung dih i an ralkap hawile nih khan an va khamh hna i cu Jack le a bawipa cu him tein inn ah an tlunpi hna. Cu kong cu siangpahrang nu Queen Victoria nih a theih tikah a lung a suk ngaingai i cucaah cun an ram ah min ṭhatnak sang bik an timi Victoria Cross timi medal kha hme tein a tuah i cu uico te cu a hngawng ah a oi an ti. Zumh awk tlak sinak timi biafang kan chim tikah hin cu biafang cu a fianter khotu bik nun thinlung hi uico nunzia ah hin a lang rua tiah ka ruah. Uico nih hin a ngeitu a hngalh i a bawi a aa tlaih cang hnu ahcun Ngeitu a ngeih cang hnu ahcun zumhtlak tein a nung. Cucu ui a ngeimi nih hin hngalh cio dihmi a si. Laimi nu le pa pi le pu cheukhat nih cun ui tiah biafang kan hman tikah khin a niam ngai in kan ruah men lai. Sihmanhsehlaw a bawipa cung i a ngeihmi zumhtlak nun ruah tikah cun zumtu nih voi tampi cu kan tluk lonak hi a um ti khi ka ruah. Kan Bible chungah hin Pathian cu zumh awk tlak a si ko ti hmun tampi ah kan hmuh. Cu kan biakmi kan Pathian cu zumh awk tlak a sinak cu hla zong in kan sak i zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko tiah kan sak. Cu Pathian zumhtlak a sinak cu phun thum in an langhter i cu kong te cu ka vun chimh hmanh lai. A pakhatnak cu Pathian cu minung ca i a khuakhannak le tinhmi ah zumh awk tlak a si. God is faithful in his plan and purpose for all humankind. Pathian nih hin vawlei a rak ser hlan in kan ca i a rak timh cangmi a khuakhannak le a kan tinhpiakmi hi zumh awk a tlak. Efesa ngan pakhat chungah Pathian nih vawlei ser hlan in kannih cu Khrih chung i amah ta si dingah a kan thim cang. Mah cucu Pathian nih a rak kan timhpiak cangmi, a rak kan thim cangmi kha a si. Zeizong vialte hi Pathian khuakhan ning le tinhmi ning cio in an kal dih ko. A hme hlei khat zongah kan vun hmuh. Cucaah cun Pathian khuakhannak le a kan tinhpiakmi hi voi tampi cu kan khuaruahnak nih a hei hngalh khawh leng pi a si tiang zongah khin zumh awk a tlak. A si kho hnga maw kan ti lio caan tiang zongah hin Pathian nih a kan tinhpiakmi cu zumh awk a tlak ko. Cu na pahnihnak cu Pathian cu a biakamnak le a thil ti khawhnak ah zumh awk tlak si ko a ti. God is faithful to his promise and power. Pathian nih bia a kam cangmi cu zeitik hmanh ah a let ti lo. Hebrew ngan pahra hme 23 ah cun bia a kan kamhtu Pathian cu zumh awk tlak a si bantukin kan i ruahchanmi cu fek tein i tlaih peng ko sih. Zumtu hna nih hin zei ruangah dah ruahchannak kan ngeih peng kan ti si ahcun Pathian nih bia a kan kamhmi a um caah a si. Cu a biakam cu a zummi kan si caah hin a si. Prophet Isaiah sinah a rak chimmi bia a biakam zong kha kum 700 a hung tlin hnuah Jesuh Khrih ah a lang kha kan hmuhmi a si. Salm 117 caang hnihnak ahcun a kan dawtnak fek cu a ṭhawng i zumhawk tlak a sinak cu zungzal in a hmun. Pathian hi zumhawk tlak a sinak hi nikhat voikhat ca lawng a si lo. Kum khat ca men lawng a si lo. Zungzal in zumhawk a tlaknak hi a hmun. A biakam hi zungzal ca a nguhmi a si. A pathumnak cu Pathian cu a kan umpinak le a lungsaunak ah zumhawk a tlakmi a si ti. God is faithful to his presence and patience. Mathai ngan 28 a hme pakul chungah cu ni hi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin kaan umpi hna lai a titu Pathian a si. Pathian nih a kan umpinak hi voikhat te a rak kan tlawng ta i a kir ṭhan bantuk a si lo. Zan khat a kan riak i thaizing ah a tlung ṭhanmi bantuk a si lo. Kan i lawmh caan zongah, kan ngaihchiat caan zongah, harnak kan ton caan zongah a kan umpitu a si. Salm number 23 caang linak kan rel a si ahcun A thuk bikmi muihnak horkuang chungin kal hmanh ning law ka ṭih lai lo. Zeicahtiah nangmah nih na ka umpi. Bawipa nih a kan umpinak hi zumh awk a tlakmi a si. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a si caah hin kan zumh, kan bochan, kan i hngetchan, kan zulh ngamnak hi a si. Cu zumhtlak Pathian kan ngeih cu kan van a ṭha tuk. Cu zumhtlak Pathian nih cun kannih cu a kan dawt, a kan zohkhenh, lam a kan hruai. Cu lawng a si lo. Amah caah nung dingin a kan duh. Amah caah a kan thim, amah caah a kan chia. Atu ah ka vun relmi kha ka rel ṭhan hmanh lai. Vawlei a ser hlan in Pathian nih kannih cu Khrih chung i amah ta si dingin a kan thim cang. Cucaah a hmaiah a thiangmi le soi awk um lomi kan si awk a si. Pathian nih hin amah caah amah ta si ding hin a rak kan timhpiak cang i a rak kan thim cang i Khrih he kan i pehtlaihnak chung in Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in amah ta kan si cang. Mah cucu Efesa a ngan pang paruk zong ah khan a ngan panga a hme 26 ah kan hmuhmi cu nu le va kongah hitihin Paul nih Efesa Khrihfabu sinah ca kuatmi hna cu Khrihfabu cu ti in thiang tein a ṭawl hnuah Pathian sinah a bia in a pek. Cuti a tuah cu Khrihfabu kha i dawh te le thiang te le soi awk zeihmanh um lo le dawh lonak le songkornak zeihmanh um lo te le tlinlonak ding zeihmanh um loin amah sin lila ah khan pek a duh caah a si. Pathian nih hin amah caah a kan thim le a kan kawh ning le a kan khamhnak hi tlangval nih nungak amah caah a ham i a hal i a ṭhit i amah caah aa ngaih bantuk khi a si. Nu le va kan i ṭhit um bantuk khi a si. Cucaah cun zumhtlakmi sinak, zumhtlak lomi sinak zawn ah hin nu le va kan sinak ah hin nu le va sinak nih hin a sullam hi a fianter khun i hmual zong a ngeihter khun ti khi hun chim ka duh. Nihin i kan vun relmi kuat hnihnak Efesa a ngan pahnih a hme 11 le 13 hi ka bia bantukin ṭialmi a si. Biazai bantuk i ṭialmi a si. Hla bantuk a si. Hitihin a si. Hi a tanglei bia hi a hmaanmi bia a si. Amah he kan thih ṭi ahcun amah he a nun zong kan nung ṭi lai. Kan in khawh peng ahcun a uk zong amah he kan uk ṭi lai. Nu le va ṭhitumnak kan tuah i bia pulpit cung i kan i kammi kha lawmh caan le ngaihchiat caan ah, zawt caan le dam caan ah, chiat caan le ṭhat caan ah, nihin thawkin ka thih hlan tiang tiin bia kan i kam. Kha bantuk bak kha a si. A vun chapmi cu zumhawk kan hlawt ahcun amah zong nih a kan hlawt ve lai. Zumhawk tlak loin kan um hmanh ah anih cu zumhawk tlak a si ko. Hika zawn ah hin biazai a umtu ning ah hin thih cun thih ṭi, nun ah nun ṭi, inn ah inn tuar ṭi, uk zong ah uk ṭi, hlawt zong ah hlawt ve. Cu bantuk cun zumh awk tlak lo si ahcun zumh awk tlak lo in um ve ti khan khi hung si ding khi si. Asinain hika zawn te ah hin kha bantuk a cunglei bantuk kha si loin phundang tein a hung um. Zumh awk tlak loin kan um hmanh ah anih cu zumh awk a tlak ko. Mah zawn te kha minung le Pathian kan hun i dannak zawn te a si. Zeicahtiah amah le amah aa hleng kho lo. Pathian a sinak ah hin hlennak a um lo. Pathian a sinak ah hin amah le mah aa kalh kho lo. Lihnak a um kho lo. I Augustine nih a timi cu hika zawn ah hin a ti. God cannot deny himself because he is almighty. Pathian cu amah le mah aa hleng kho lo. Zeicahtiah anih cu lianngan bik Pathian a si caah a si. Lianngan bik Pathian nih cun amah a sinak kha si ṭhan lo, let ṭhan lo, let ṭhan in a um kho lo. Dawtu Pathian a sinak, velngeitu Pathian a sinak, zaangfahtu Pathian a sinak, zumhtlak Pathian a sinak kha kannih nih kan deuh ruangah, zumhtlak loin kan um ruangah aa let kho lo. A sining tein a si peng. Amah umhmun te ah a um pengmi Pathian a si. Cucu kan van a ṭhat tuknak a si. I sihmanhsehlaw minung hi titsa in a nungmi kan si, thisa minung kan si, a tling lomi kan si caah hin Bawipa caah zumh awk tlak in nung ding kan si ko bu zongah zumh tlak lo kan si caan hi a um tawn. Kan biakam kan let caan a um tawn. Kan si ding kan si lo caan a um tawn. Kan dirhmun ningin kan um lo caan kha a um tawn. Sihmanhsehlaw cu lio caan ahcun Pathian cu zumh awk tlak tein a rak um peng ko. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian nih hin a tuah khawh lomi a ngei lo tiah kan ti nain hi Baibal caang ah hin cun Pathian nih hin a tuah khawh lomi a um ko hi ta tiah chim awk ruah awk ngaite kha a si. Pathian nih hin a kan dawt komi le a kan zaangfah komi kha kan cungah zumhtlak a si ko pengmi kha zumhtlak loin um ṭhan kho, a um ṭhan kho lo. Dawt loin a kan um kho lo. Mah cucu Pathian a sinak te cu a si. Kan Bible ca chungah hin zumhnak ah kan pa kan timi cu Abraham a si. Genesis a ngan 15 a hme paruk ah kan hmuhmi cu Abraham nih Bawipa cu a zumh i cu a zumhnak cu Bawipa nih a dinnak ah a cohlan. Abraham nih hin Bawipa Pathian a zumhnak thawngin miding fel mithianghlim ah Bawipa nih a cohlan. Sihmanhsehlaw kha zumtu a sinak nih khan a dih maw kan ti ahcun a dih lo. A nun ah khan kha Bawipa zumtu a sinak kha zumhtlak tein nitin in a nun ding kha a hau. Zumhnak in kan pa a simi Abraham cu Pathian nih miding fel ah a cohlan ko nain amah a nun ah hin voi tampi cu zumhtlak lo a si caan zong kha a um ve tawn. I voi tampi cu a nupi cung zong ah hin zumhtlak loin a um caan hi a um i voi tampi cu amah a rak dawtu, a rak cohlangtu, a rak welcome tu siangpahrang Abimelek sin zong ah hin lih a rak chim caan kha a um. Voikhat cu siangpahrang Abimelek sinah a chungkhar he an i va dor i cu ahcun a thinlung a ummi cu hi hna khua chung kan luh tikah hin Ka nupi Sarah hi aa dawh ngaimi a si fawn caah hin a nupi si ti an hngalh ahcun an ka nahchuah lai i ka nupi ruah ah an ka thah lai ti kha a phang. Cucaah an nu cu a timi cu kha khuachung kan luh tikah ka va a si ka ti hlah, ka ṭa a si tiah na ti lai. Cuti te cun khua chungah an vung luh tikah an ti. An ruah ning taktak tein Sarah cu aa dawh ngai ko. An lak i siangpahrang pa nupi dingah siangpahrang inn an kalpi ko ai. Mah kha kha ruat hmanh u law a nupi kha dawkaw amah a himnak ding caah hlawhhlang nu bantuk ah a va ap cu. I kha zan ah khan Pathian nih siangpahrang Abimelek sinah cun Abimelek sinah cun bia a chimh i hi nu hi ka profet a nupi a si. Na tongh a si ahcun nangmah le na chungkhar nan thi dih lai. A hun i hlau i a ṭi zingka tein Abraham cu a i Abraham zei ruang dah hi thil ṭhalo hi na tuah ka chim tuah. Ah, siangpahrang pa, nan khuachung ka luh tikah hin mi nih ka nupi ruangah hin an ka thah lai ti ka phan caah hitihin ka tuahnak a si. A ngaingai ahcun kan nu hi ka tu taktak cu a si ko, ka far cu a si ko, kan i pehtlai ko ti khan a ti. A rannak in chuak zokzok ko. A ti. Cu bantukin Abraham zong hi zumhtlak lo in a rak nung ve. Sihmanhsehlaw zumhtlakmi Pathian nih a nun lam a hruai. A auh ṭhan, thazaang a pek ṭhan. Zumhtlak loin rak nung hmanh sehlaw zumhtlak Pathian sinah a hmai a hoi ṭhan. Cuti te cun Bawipa nih kar a hlanpi i fapa a hun ngei i Isaac a hun ngeih tikah Pathian nih a zumhnak a tak maw tak lo ti kha a hun test i na fapa in rai rak ka thaw a ti tikah Abraham nih cun a lo tein a fapa cu raithawi dingah tlang ah a kaipi i ṭheng chungah a chiah i a fapa cu nam in ka sawh lai a ti ah Pathian nih Abraham a za cang a za cang zeitluk in dah ka cungah zumhnak na ngeih ka hngalh cang a za cang a kut a tlaih. Cuticun Abraham cu zumhnak i kan pa a si. Zumhtlakmi pa a si. Zumhtlak loin a nun caan a rak um nain zumhtlakmi Pathian nih a kawhnak kha a hoih ṭhan i a nun zumhtlak in a nung ṭhan i a thih tiang te Bawipa caah sunparnak langhtertu ah a cang. I Abraham nun he vun cuai chun ka duhmi cu Solomon kong a si. Kan hnulei zarh ah Men Ministry hruainak in pa pa bu Bible study kan tuah i Jessica pa nih a kan cawnpiak. Minung tlawmte lawng kan chuak. Nain a kan cawnpiakmi a ṭha tuk, thazaang tampi kan la. Kan pa le pawl nan i sungh tuk lai. Thlakhat voi khat te a si. Naite a kan chimhmi a ṭhat ning cu kan vun chimh hna hmanh lai. Hruainak mit in Solomon siangpahrang pa a nun cuanhnak ti kha a kan chimh i A hramthawknak in a donghnak lei hi zeitluk in dah a biapit timi kong zong kha a kan chimh chih. Solomon siangpahrang pa cu a hramthawk ahcun Pathian aa bochan. Pathian sinah fimnak zong a hal i Pathian nih fimnak a pek. Thilti khawhnak a pek. Minthannak a pek, rumnak a pek. Sihmanhsehlaw a hong dongh lei ah cun kha a Pathian kha hnulei a chit. Kuat ukhatnak siangpahrang ngan 11 a hme pakhat ah kan rel ahcun zeitindah kan hmu tiah cun siangpahrang Solomon kong kha tlawmpal te ka hun chim hmanh. Siangpahrang Solomon nih cun miphun dang nu tampi a duh hna a ti cu. A tangah khan a donghnak ah khan kan vun hmuh ṭhanmi cu Pathian a thin a hung, Pathian a ngaihchia. Miphun dang nu tampi a duh hna i a ṭhit hna i nupi 700 bak a ngei, nu chun 300 a ngei. Kha nupi le nih khan anmah an ram i an nunphung le an biaknak kha an rak i ken i biakṭheng an ser hna i cuticun siasal an bia i Pathian a ngaih an chiatter. A donghnak ah Bawipa nih Solomon sin a timi cu mah hihi na thinlung a si i nawl kan pekmi kan biakam ka biakam le ka nawlbia kha na zulh hna lo caah nangmah sin hin pennak hi ka ṭheh hrimhrim lai i na sin um sinah ka pek lai. Sihmanhsehlaw na pa David ruangah nangmah chan chungah cun ka tuah lai lo, na fapa kut chung tu in ka thleh te lai. Hi a kan chimhmi kan hei ruah tikah a donghnak ah kan hei i ceihmi hna cu rak fim tuk ko zongah thil rak ti khawh tuk ko zongah hin Pathian a bia i tlaih lo. Nawl ngaih lo nun hi cu a donghnak ah cun Pathian thinlung khuainak le rawhralnak pe si ko hi ti kha hi nih hin a kan cawnpiak. A hramthawk ah tuanbia dawh hmanh sehlaw a donghnak ah cun Solomon siangpahrang cu hiti hin a tuanbia ṭial a si. Zumhtlak nun sinak hi voikhat ca lawng a si lo. Voihnih ca lawng a si lo. A zungzal ca in a si. Nihin kan chan kan pawng kan kam sining zoh tikah hin zumhtlak lo sinak hi a tam tuk hringhran. Innchungkhur khar nu le va karlak ah zumhtlak lo sinak a tam tuk hringhran cang. America ram ah divorce rate zeitluk in dah a san nan hngalh dihmi a si. Kan paw kan kam zoh hmanh u kanmah naihniam cio zongah hin zumhtlak lo nun hi a tam tuk hringhran. Cucu nu le va karlak i zumhtlak sinak le zumhtlak lo sinak kha a si. Zohhmanh u, Pathian he kan biakam. Pathian he kan i pehtlaihnak zawn ah hin tah zeitluk in dah zumhtlak kan si ti kha kanmah sining cio te i check tuah hmanh u. Hla pakhat ka rak phuahmi Dawt Hlei Hniang nih a rak sakmi Bawipa dawtnak timi kha nan rak theih nan rak ngaih cio ṭheo men lai. Caang hnihnak ah a ummi cu Bawipa voi tampi cu thlacam nenh in biakam nenh in thlaza ka cam tawn. Sihmanhsehlaw khuacaan a rauh deuh tikah ka biakam ka let ṭhan. Bawipa ka ngaithiam ko. Ka thinlung na hngalh. Nangmah loin a nung khomi ka si lo. Ka ti. Mah khakha ka sining taktak te ka chuanmi a si. Voi tampi Pathian sinah mitthli he thla ka cammi hi ka let caan a um. Ka nun ka zoh tikah hin zumhtlak lo ka si caan hi a tam tuk. Sihmanhsehlaw kaa fianmi cu zumhtlak lo ka si lio caan te zongah hin ka Pathian cu ka caah zumh a tlak peng ko. Ka caah hin a rak dir peng ko, a ka hngah peng ko timi hi ka thinlung ah hin a um. Cucaah cun Bawipa hmaiah ka kir ṭhan ngam, ngaihthiam ka hal ṭhan ngam. Mah cucu a si u le nau hna nu le pa hna Bawipa nih a kan duhpiakmi cu. Tipil kan in caan i kan biakam kha ruat hmanh u. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian a si. Amah caah ka nung lai tiin bia kan rak kam si lo ma? Kan biakam kha ruah ṭhan caan khi a si. Nihin ah Dr. Michael Friday nih bia vun kan chim ah khan American flag le hika hin zumtu sinak flag zong kha a vun kan sawhpiak kha. America ram citizen kan si tikah zei bia dah kan i kam kha? Hi kan umnak ram alan zumhtlak te nun ding kha dawkaw bia kan i kam cu. Ram chung miṭha si ding in dawkaw bia kan i kam cu. Kha bantuk ah khan tah zumhtlak in kan nung maw ti zong kha kan i check ding khi a si tiah ka ruah. A kan dawtu kan hawile hna sinah hin tah bia kan i kam tawn maw? Voi zeizat dah zumhtlak loin kan um tawn. Cun Khrihfabu zong hi biakam kan ngei ve dawkaw. Kan rel lo a si. Atu kan phunghram chung zong ah khin va rel ahcun hmuh khawh a si. Khrihfabu chung kan biakam zong hi voi dah kan tlolh tawn. I kannih cu Pathian nih a fapa chungah amah ta si dingin a kan thim cangmi kan si. Cucaah cun kan nun ah hin a hmai ah a thiangmi le soi awk um lo te si ding hi kan si. Zeicahtiah a kan dawt cu ta. A fapa in pei vailam cungah a kan ṭhit chih cang cu. Amah ca pei nung ding kan si cu. Zumhtlak lomi vawlei ah hin zumhtlak loin kan rak nun caan zong kha um hmanh sehlaw zumhtlak tein nung ve cang usih ti khan hin a vun in sawm kan duhmi hna si. Pathian nih kan chim kan relmi chung hna tlak ahcun kan dihlak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.